pengalaman saya dalam mempelajari seni sukan selambam ni lebih kurang sejak umur saya 12 tahun, di mana saya telah menuntut daripada ayah saya, Maha Guru Kasih Raja ataupun alias S. Ramalingam. Ayah saya telah menuntut seni sukan ini, maka saya pun ikut ayah saya. 38 tahun lah saya mempelajari bidang sukan selambam ni. நான் இந்த சிலம்பக்கலையை ஒரு 40 ஆண்டு காலமாக அந்த கலையை பயிற்சியும் கொடுக்குறேன், பயிற்சி எடுத்துக்கிட்டு இருக்கேன். இதுக்கு முக்கிய காரணம் என்னோட தந்தை மகாகுரு ஸ்ரீ எஸ். ஆறுமுகம் அவர்கள். இந்த மலேசியா நாட்டில் அவர் தான் இந்த மலேசியா சிலம்ப கழகத்தை தோற்றுவித்தவர் அவர் தான். அவர் மூலிமா தான் இந்த சிலம்பக்கலையை நான் கற்றுக்க ஆரம்பித்தேன். அவர் கூட சில விஷயங்கள் முரட்டத்தனமாக அதை செய்ய முடியாதுன்றதுக்கு ஒரு காரணத்துக்காண்டி அவரோட மாணவர்கிட்ட என்னை பயிற்சிக்கு அனுப்புனார். மகாகுரு திரு செல்வராஜா அவர்கிட்ட தான் நான் ஒரு 4-5 ஆண்டு காலமாக நான் அவர்கிட்ட சிலம்பக்கலை கற்றுக்கிட்டேன். Mula berkecimpung dalam sukan selambam ni tahun 2013 untuk memulakan satu pasukan selambam untuk mewakili Sarawak untuk Sukma. Suatu ketika dulu selambam ini telah diajar di hutan ataupun di ladang estate ataupun boleh katakan di padang. Tapi pada masa sekini, selambam ini telah didapat satu pengiktirafan daripada badan kerajaan, khususnya daripada Kementerian Belia dan Sukan dan juga Majlis Sukan Negeri di negeri-negeri dan juga lain-lain badan yang berkenaan, agensi-agensi yang kerajaan yang berkenaan telah mengiktirafkan sukan selambam ini dengan baik dan telah dialu-alukan untuk memberi pendedahan kepada anak murid di seluruh negara kita ini.
இந்த கலையை வந்து 1974 வந்து டான் ஆஃப் ட்ரைகர் வந்து மலேசியாவுக்கு வந்திருந்தார். அவர் வந்து ஒவ்வொரு நாட்டிலும் போய்ட்டு இந்த கலைகளை ஆராய்ச்சி பண்ணுறது தான் அவரோட வேலை. அதே போல் வந்து மலேசியாவுக்கு வந்து இந்த கலைகளை சீலாட்டு, ஊஷு, சிலம்பம் இந்த மாதிரி கலைகளை வந்து ஆராய்ச்சி பண்ணிக்கிட்டு இருந்த காலகட்டத்தில் முதலாக வந்து இந்த சிப்பாங்க தமிழ் பள்ளியில் வந்து மகாகுரு ஆறுமுகம் வந்து அந்த கலையை காட்டினார். டான் ஆஃப் ட்ரைகர் வந்து அந்த விளையாட்டை பார்க்குறாரு. அமெரிக்கா போயிட்டு அவர் வந்து ஒரு லெட்டர் எழுதியிருந்தார், இந்த கலையை வந்து மலேசியாவில் அங்கீகரிக்கணும் அப்படின்னு சொல்லிட்டு நம்மளோட ஸ்போர்ட்ஸ் மினிஸ்டருக்கு வந்து ஒரு லெட்டர் எழுதியிருக்காரு. 1976 வந்து ஒரு அங்கீகாரம் கிடச்சிச்சு. தமிழர்களுக்கு வந்து ஒரு பெருமைக்குரிய விஷயம் அந்த நாள் வந்து. Silambam merupakan satu seni mempertahankan diri yang sangat-sangat tua. அதாவது ராஜராஜ சோழன் காலகட்டத்தில் வந்து நமக்கு வந்து கம்பு மட்டும் இல்லை, நம்மக்கிட்ட வந்து கேடயம் இருக்குது, கத்தி இருந்திருக்கு, வாள் இருந்திருக்கு, வேல் கம்பு இருந்திருக்கு. அந்த காலத்தில் இதெல்லாம் அதிகமாக பயன்படுத்தியிருக்காங்க. பாரம்பரிய கலைகளை வந்து அழிக்காமல் இருக்கிறதுக்காண்டி இன்னமும் வந்து நம்ம இந்த கலைகளை வந்து மலேசியாவில் வளர்த்து கொண்டு இருக்கிறோம். Memandangkan kita pun adalah negara yang berbagai kaum, bermasyarakat hidup majmuk. So kami membuka kepada semua lapisan masyarakat untuk belajar Selambam ini. Selambam is not only a sports. It's also will be an ambassador for our Indian culture, in the sense that we will look forward for other ethnic parents to allow their children to participate in Selambam. Because in that way we can interact and share our culture and style of living, style of integrating together. Selambam memang telah berkembang secara amnya di antara golongan bukan India di Sarawak. Dan di sini kita tengok ada satu jambatan itu telah terbina. Rakyat lebih mengenali orang India, lebih mengenali budaya India melalui sukan Selambam.
மலேசியா அங்கீகாரம் கொடுத்த பிறகு இன்றைக்கி வந்து மலேசியாவை பொறுத்த வரைக்கும் இந்த சிலம்பக்கலை வந்து எவ்வளோ உச்சத்தில் இருக்குன்னு தான் சொல்ல முடியும். அரசாங்கத்தில் வந்து இது வந்து ஒரு அங்கீகாரமாக எடுத்து பள்ளிகளில் வந்து எல்லா பள்ளிகள்லையும் இந்த கலையை கற்றுக் கொடுக்கலான்னு சொல்லிட்டு இன்றைக்கி அரசாங்கம் வந்து நமக்கு வந்து அந்த வாய்ப்பை கொடுத்துருக்காங்க. Apabila murid-murid sekolah mempelajari silambam ini, mereka juga akan mendapat markah ya di unit co-curriculum. Negara kita memberi keutamaan kepada sukan ya, sukan tak kira apa jenis sukan, dan silambam juga telah disenaraikan sebagai salah satu sukan yang telah untuk menyumbang markah di kegiatan co-curriculum di sekolah masing-masing. Mereka juga akan dapat manfaat daripada mempelajari silambam ni. Sama juga dengan sukan-sukan lain, silambam boleh mengajar kesabaran, disiplin yang tinggi, ketahanan mental yang tinggi. Jadi ini semua kita perlu memperlihatkan aspek-aspek ini lebih daripada aspek budaya sahaja. Tetapi pada masa yang sama, bila orang ingin mempelajari sukan itu, mereka dengan tak sengajanya mempelajari budaya juga, dan dengan cara itu kita memperkukuhkan silaturahim antara semua bangsa-bangsa di Malaysia. தமிழ்நாட்டிலேருந்து வந்த கலை அது வந்து யாராலும் அழிக்க முடியாது. உலகத்திலேயே நல்லா வாழுது, நல்லா கொண்டு போகிறோம் அப்படின்னு சொன்னால் அது மலேசியாவை சொன்னோன்னா நான் உண்மையிலேயே நம்ம பெருமை அடையணும். Untuk makluman, kita juga tengah usahakan untuk mempelagaikan kita punya budaya ini dari segi negeri, kebangsaan dan juga peringkat international. இன்றைக்கி இங்கே மலேசியா மட்டும் இல்லாமல் மற்ற நாடுகளுக்கும், இப்போ உதாரணத்துக்கு நானே வச்சுக்கிறேங்களேன், இப்போ இன்றைக்கி வந்து நான் ஜெர்மனிக்கு போயிருக்கேன், சுவிட்சர்லாந்து போயிருக்கேன், கனடா போயிருக்கேன், கம்போடியா, இந்தோனேஷியா. இந்த கலையை கொண்டு போயிட்டு ஒவ்வொரு நாட்டிலையும் இப்போதைக்கு நான் அறிமுகப்படுத்திக்கிட்டு இருக்கேன். ஒரு சில இடத்துல வந்து இதை செமினாரும் செய்கிறேன். நம்மளோட கலைகள் வந்து பல நாடுகளுக்கு வந்து சிலம்பம் போய்கிட்டு இருக்கு. Tahun 2017 kita telah ke London, England, telah mempromosikan silambam di sana selama 3 minggu untuk mengajar dan juga mempromosikan
Silambam di London, dan kami telah pergi daripada Malaysia seramai 12 masters dan telah memberi pendedahan kepada mereka-mereka yang berada di London dan juga beberapa negara yang lain. Silambam sudah tentunya menjadi satu diplomasi budaya yang baik, kerana Silambam ini sebenarnya berasal daripada selatan India beribu-ribu tahun dahulu, yang kini sedang giat diperlatihkan dan juga dilatih dan juga giat dipertandingkan di negara Malaysia. Malaysia ni sungguh bertuah sebab Silambam sudah lama bergiat di semenanjung Malaysia terutamanya, dan sekarang sudah menjadi satu sukan di tahap sukma. Jadi di sini kita dah dapat melihat minat terhadap sukan ini telah meningkat di antara semua bangsa-bangsa di Malaysia. Jadi sudah tentu apabila Malaysia sebagai sebuah negara yang membawa sukan silambam ke serata dunia, negara kita akan mendapat nama yang lebih baik di mata dunia dengan membawa silambam sebagai satu diplomasi budaya di kalangan negara-negara yang lain. Ada satu peluang yang keemasan untuk Malaysia untuk menjadi hub untuk silambam sedunia.
kerangka sukan silembem sedunia belum ada. Seperti yang saya lihat di rantau Asia ataupun rantau ASEAN pun silembem belum ada kerangka, dan Malaysia boleh jadi tuan rumah silembem kepada seluruh dunia. Strategi yang kami gunakan adalah dengan mempromosikan persatuan silembem antarabangsa, membawa kursus-kursus kejurulatihan ke negara-negara yang kita telah target untuk memastikan setiap mata pelajaran yang dipelajari adalah serata, dan ini adalah strategi yang akan membolehkan setiap pemain membawa permainan yang agak sama ke kejohanan-kejohanan antarabangsa, dan ini akan membolehkan sukan ini diperluaskan lagi dengan lebih mudah. மலேசியாவில் ஏதோ ஒரு பெரிய நிகழ்வு நடக்குது அப்படின்னு சொன்னால் தமிழர்களுக்கு இந்த பாரம்பரிய தமிழ் கலைக்கு வந்து அந்த முக்கியம் தான் கொடுக்குறாங்க. அது மட்டும் இல்லாமல் இன்றைய காலகட்டத்தில் வந்து சுக்மா வந்து இன்றைக்கி வந்து எவ்வளோ வளர்ச்சி நோக்கி நமக்கு மலேசியாவில் வந்து போய்கிட்டு இருக்கு. இந்த நாட்டு அரசாங்கத்துக்கு வந்து ரொம்ப நம்ம கடமைப்பட்டுக்கணும்னு தான் சொல்லணும். ஏன்னா இந்த கலை வந்து அழியாமல் இருக்கிறதுக்கு இன்றைக்கி முன்னோர்களும் இந்த நாட்டில் உள்ள அரசாங்கமும் வந்து நிறைய நமக்கு வாய்ப்புகள் கொடுக்குறாங்க. Sekarang Selambam ini telah menerajui satu pencapaian yang begitu baik, boleh katakan cemerlang, sebab kami telah menceburi pelbagai pertandingan silambam peringkat kebangsaan maupun peringkat negeri maupun daerah. Dan untuk makluman, silambam kita juga telah dipertandingkan di SUKMA, Sukan Malaysia, dan mendapati sambutan yang baik, amat baik, dan juga makin lama makin ramai lagi anak murid yang minat menceburi seni sukan silambam ini. Parents wants the best for their children, so they look at Selambam as is an opportunity for their children to join and be able to represent in SUKMA. Of course, not 100% they can get, but they have to participate, come forward, contribute in their performance, and of course the best get selected for SUKMA lah. Jadi jika kita melihat kepada komposisi ataupun atlet-atlet kami sekarang, jadi kita lihat ada pelajar-pelajar Bidayuh, pelajar-pelajar Iban, pelajar-pelajar Melayu, Cina, dan juga pelajar India. வந்த புதுசில் வந்து இங்கே வந்து கொஞ்சம் ஸ்ட்ரகலாக இருந்துச்சு எனக்கு. ஏன்னா
அவங்களோட பாஷை வந்து எனக்கு கொஞ்சம் கஷ்டமாக இருந்துச்சு. தமிழில் பேசி சொல்லி கொடுக்கறதுக்கு அது ரொம்ப அந்த புரிதல் ரொம்ப வேகமாக இருக்கும். இருந்தாலுமே பிள்ளைங்க போட்ட எஃபர்ட்டும் சரி, நம்ம அவங்களுக்கும் எஃபர்ட் போட்டு நம்ம பிள்ளைங்களை வந்து கொண்டு வந்திருக்கோம். 2026 உப்மாக்கு ரெடி ஆகிக்கிட்டு இருக்காங்க. அண்ட் ப்ளஸ் இப்போ வந்துட்டு ரீசனாக செப்டம்பரில் வந்து இப்போ நம்ம போக ரெடி பண்ணிக்கிட்டு இருக்கோம் கபாங்சான் லெவல் டோர்னமெண்ட்டுக்கு. தென் அடுத்து வந்துட்டு இன்டர்நேஷ்னல் லெவல் டோர்னமெண்ட்டுக்கும் நம்ம பிள்ளைங்க இன்னும் ப்ரிப்பேர் பண்ணிக்கிட்டு இருக்கோம். இப்போ நார்மலாக சார்வாக்கில் வந்து ஏதாச்சும் ஈவெண்ட், கவர்மெண்ட் ஈவெண்ட், சுக்க புடாயானோட ஈவெண்ட்லாம் நிறைய நடக்கும். ஸோ அந்தமாரி டைமில் வந்து சிலம்பத்தையும் ஒரு டெமோன்ஸ்ட்ரேஷனுக்காக பெர்ஃபார்ம் பண்ண கூப்பிடுவாங்க. சரவா கவர்மெண்ட் பார்த்திங்கன்னா வந்து சிலம்பத்துக்கு வந்து நிறைய விஷயம் வந்து கான்ட்ரிபியூட் பண்ணியிருக்காங்க. பிகாஸ் நம்ம வந்து சிமனாஞ்சவங்கலேருந்து 3 கோச்சஸ் இறக்கி இங்கே வந்து டெவலப் பண்ணணுன்றதுக்காக கொண்டு வந்திருக்காங்க. சரவா கவர்மெண்ட் என்ன ப்ரூஃப் பண்ணுறாங்கன்னா சிலம்பத்துக்கு, அதாவது தற்காப்பு கலை, அதுலேருந்து மொழி இல்லை. ஸோ அது யார் வேணாலும் பழகலாம். அதை வந்து இந்த இடத்துல வலியுறுத்துகிறாங்க. Cabaran yang dialami sekarang adalah pelajar-pelajar menjadi ada tahap generasi yang ketara daripada apa yang kita pelajari 30 tahun dahulu dan juga apa yang mereka pelajari sekarang. Dan juga penggunaan teknologi pada zaman ini memerlukan sukan silembem untuk turut berubah untuk menarik minat generasi sekarang untuk membolehkan sukan ini diperluaskan lagi di khalayak ramai. On behalf of our Selembam Sarawak, I would like to thank the Ministry of Tourism and Culture for bringing in this program where it benefit to the people of Malaysia. Terima kasih kepada Kementerian Pelancongan dan Budaya kerana mengadakan program seperti ini. Melalui sukan ini kita memperkukuhkan persaudaraan kita dan memperlihatkan keunikan Malaysia kepada seluruh dunia. இந்த நிகழ்வை ஏற்பாடு செய்த அரசாங்கத்துக்கு இந்த வேளையில் ரொம்ப நான் நன்றி சொல்லிக்கிறேன். Saya ucapkan jutaan terima kasih kepada Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya memberi sokongan dan juga bantuan dan juga dorongan untuk meningkatkan dan juga mempertabatkan silambam